Ntses puas tas, ntses puas tas peb mus yawm los peb coj los ua kuab ib pas, ntses nyoos na. Tsis qab kawg nkaus, qab kawg nkaus cov kwv tij. Kwv tij qab los ib yam nkaus mas qab los kawg nkaus na. Noj ntses nyoos na, qab kawg nkaus. Puas tas peb txhom, peb yawm los ces coj los ua kuab ib pas no ces ntxim qab mus li nej pom no na. Kom seb nej pom ntxim qab. Tej zaum kuv yuav nrog lawv noj lawm tsam tiag kuv tsis noj ces lawv noj tas thiab. Tuav peb noj thiab yom. Tsoom phooj ywg, no ces peb noj cov phem lwj no kav, ho ntses nyoos ces los mob ntawd. Tsis thaij tso koj tus no no. Lub iab nplooj dab tsi? Lam tso nam rau YouTube tab sis mas taj kawg no, paub cov khoom kav na. Cov niag ntses os, pam kiaub, pam kiaub ntawd nws nyias nyias nws muaj pom. Qab kawg. Tsis pom dhau yom. Tsis pom cov nyab laj. Noj ces lawv noj kiag no.